الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Тахана вай дуьйцур ду бусулба наха лайна йолу халонаш. Бусулба наха ницкъ беш, и халонаш лайна болу сахьабаш хьехор бу вай тахана. Ибн МасӀуда боху, АллахӀ реза хуьлийла цунна, дуьххьара бусулба дин гучудаьккхинчарах къайла ца хьош, уьш ша ворхӀ вара. Элча а вара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Абу Бакр вара, Ӏаммар вара, цуьнан нана Сумайя а яра, Сухайб вара, Билал вара, Микъдад вара. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Дала ларвира иза, цуьнан девашин куьйгахула. Амма Абу Бакр цуьнан къомо ларвира. Амма кхидӀа биснарш мушрик наха дӀа а буьгуш, схьа а луьйцуш, царна тӀе эчиган гӀагӀ духуш, уьш малхехь боттара цара. Цхьаммо а царах, Билал виссалца, цара бохуш долчу хӀуманна жоп делира цара, маттехула. Билало цара бохург ца дора. АллахӀан хьокъехь шен са дуьхьал дӀадала дай хетара цунна. Шен къоман атта хеттера Билал. Цара еттара цунна массочу агӀор, берашка йоьттийтара цара. Маккахь дона го боккхий лелавора цара иза, юьхьӀаьржа хӀиттош. Ткъа цо олура: «أحد أحد», цхьаъ ву АллахӀ, цхьаъ ву, олура цо. Ӏусман бин Ӏаффан, АллахӀ реза хуьлийла цунна, цуьнан деваша Ал-Хьакам бну Абил Ӏас бохуш волу. Цо схьа а лоций, дӀавоьхкира иза. ДӀа а воьхкий, латтавора цо иза. «أترغب عن ملة آبائك إلى دين محدث», бохуш, хьайн дайн дин Ӏадда а дитина, керла юкъадаьккхина дин тӀаьхьавозуш ву хьо, бохуш. «والله لا أحلك أبدا حتى تدع ما أنت عليه من هذا الدين». ВаллахӀи, ас хьо дӀавостур ма вац, хӀара дин ахь Ӏаддитталц, олура цо. Ӏусмано олура: «والله لا أدعه أبدا ولا أفارقه». ВаллахӀи, ас дуьтур ма дац и дин, я иза динах со дӀакъаьстар ма вац. Иштта и цунна чӀагӀалла гинчу хенахь цуьнан деваша Хьакамна, тӀаккха Ӏадвитира цо иза. Ӏадвитира цо иза цул тӀаьхьа. Иштта хало лайна шуна Ӏусман бин Ӏаффан, дӀа а вихкина, латтийна иза. Нехан наха ца латтийна иза. Чуьра, гергара, девашо, шозза а Ӏазап ду-кх иза. Цхьа Ӏазап хьо дӀавихкина хилар, шолгӀаниг хьо вихкинарг хьан деваша хилар. Аз-Зубайр ибн ал-Ӏаввам. Зубайр бин Ӏаввам дӀа а вуьйцу цхьана хӀуманна юкъ а воьхкий цара. Цхьана кӀаде санна хӀуманна юкъ а воьхкий. Я цхьана ча санна цунах чанах йина йолуш йолу. Эцу юкъа а воьхкий. Цунна тӀе кӀур боьттара цара цӀарца. Цара олура цуьнга: «ارجع إلى الكفر». Цуьнан девашо хьийзош вара Зубайр, керстаналле юхаверза бохуш. Зубайро олура: «لا أكفر أبدا», цкъа а дийр дац ас керстаналла олуш. Иштта Зиннира бохуш цхьа бусулба зуда яра, Зиннира аьлла цӀе яра цуьнан. И Зиннира, АллахӀ реза хуьлийла цунна, Абу Бакро хьалхийтинчарах ю иза. Абу Бакрна гира цу мушрик наха цунна Ӏазап деш. Цара Ӏазап дора цунна. Абу Бакрас эца а эцна хьалхийтира и хӀусам, иза, Зиннира. Цул тӀаьхьа и цунна бӀаьрса дӀаделира, цу Зиннира бохуш йолчу зудчун. БӀаьрса дӀаделира цу бусулба зудчун. Къурайшо элира: «ما أذهب بصرها إلا اللات والعزى». Лат, Ӏузза, цара дӀадаьккхина цунна бӀаьрса аьлла. Ткъа цо олура Зиннирас: «كذبوا وبيت الله». Харцдерг ма дийци цара. КаӀбатора харцдерг ма дийци цара. Иза дуй, АллахӀ воцчунца баа мегаш дац, делахь эцу хенахь запрет хиланза ю иза. ما تضر اللات والعزى وما تنفعان. Валлахи, цхьа а зе деш ма дац и Лат, Ӏузза бохуш кхара Ӏибадат деш йолу цӀуйш, эцу идолша цхьа а зе дийр ма дац, я пайда бахьар ма бац. فرد الله بصرها. АллахӀ Дала цуьнан бӀаьрса юха схьаделира. Иштта МусӀаб ибн Ӏумайр. МусӀаб бин Ӏумайр Маккахь чӀогӀа хаза а, чӀогӀа тоьлла духар а, ша товш кӀант хилла ву иза. Жима кхиъна вогӀуш къонах хилла ву иза. Цуьнан нана дукха даьхни долуш яра. Уггар тоьлла духар духура цо МусӀабо тӀе, уггар кӀай, аьлча уггар кӀеда кӀаде. وكان أعطر أهل مكة. Маккахь уггар чӀогӀа хаза хьожа йогӀуш хӀума тухуш. Оццул хаза шен хаза хьожа йогӀуш, хьокхуш тухуш хӀума хуьлура цунна. Тахана, масалан, духиш хьал долчу нехан хуьлу-кх шай-шай цхьа духиш инзаре мах боьхуш, цӀераш йолуш, къаьхьа де, Hugo Boss, ва хьенех, ва минех олий. Маккахь أعطر أهل مكة вара иза. То есть, уггар хаза хьожа йогӀуш хӀума хуьлура цунна тухуш. Пайхамар хьахавора иза: ما رأيت بمكة أحدا أحسن لمة ولا أرق حلة ولا أنعم نعمة من مصعب بن عمير. Шена Маккахь гина ма вацара хаза месаш йолуш, тӀаккха вахьевлла. Хаза тӀехь духуш долу духар, тӀех кӀеда долуш, тӀех дика ниӀматехь волуша МусӀаб бин Ӏумайрал стаг гина ма вацара шена Маккахь. Цул тӀаьхьа цу МусӀаб бин Ӏумайр оццул тоьлла даьхни долуш, ког хецна Ӏаш ву иза, тоьлла духар ду тӀедухуш. Тоьлла хаза хьожа йогӀуш йолу хӀума ю, даа ду, мала ду, дерриг ду цунна. Цу МусӀаб бин Ӏумайран хезира элча дин кхайкхош ву аьлла, Аркъам хӀусамехь, Дарул Аркъам. Иза цу чу вахана, элчане ладуьйгӀира цо, ткъа бусулба дин тӀе а эцна, элча бакъвира цо. Шен бусулба дин къайладаьхьира цо, ша и тӀеэций ца хоуьйтура цо, шен ненах а, шен къомах а къайладаьхьира цо иза. Элча волчу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къайлаха тӀелелара иза. Къайлаха вогӀура иза элча волчу хьехаме ладогӀа. Цхьана дийнахь Ӏусман бин ТӀалхьа, цунна гира иза ламаз деш. И ламаз деш шена гичи, цо дӀадийцира цуьнан нене а, цуьнан къоме а. Цара схьалецира иза, цара дӀавихкира иза, чувоьллира цара иза. Эцу чувоьллинчуьра дӀа ца хоьцура цара иза. Тайп-тайпана таӀзарш дора цара цунна. СубхьаналлахӀ, бусулба дин тӀеэцча, хьан дин бахьана долуш, ша долу мостагӀалла хьан динца ду-кх. Тахана а, кхана а, даима а иштта хир долуш ду-кх иза. Хьан чуьра наха хьоьца мостагӀалла, дин агӀор нагахь санна, динахь боцучара дин агӀор лелош ду хьоьца мостагӀалла. Цхьана минотана хийцадо-кх церан хьоьца йолу юкъаметтиг, отношени. Цул тӀаьхьа Хьабашате, Хьабаша дӀавахара МусӀаб, хӀижрат йира цо. Цул тӀаьхьа бусулба наха царна юха веара иза. Хьал чӀогӀа хийцаделла дара МусӀаби. Оццул хаза чкъор долуш вара МусӀаб. Шога чкъор дара цунна. Шога бедар яра цунна тӀейоьхнарг. СубхьаналлахӀ. Иштта хало лайна МусӀаб ву. И Ухьудехь кхелхинчу хенахь, когаш дӀахьулдича, дегӀ гучу долуш, дегӀ дӀахьулдича, когаш гучу долуш, кхин дӀахьарчо хӀума а йоцуш, иштта дӀакхелхира МусӀаб бин Ӏумайр. ХӀо дуьненан мах кӀезиг хадийнера цо. ХӀо дуьненан мах хадо ма безза хадийнера цо. И Ӏеха ца велира шена лур ду бохуш долчу даьхнех, и юха ца веккхира даьхнех шех, шен нанас даьхни сацорах. Иштта Ӏазап лайначарах ю Ан-Нахьдия олуш йолу зуда. Цуьнан йоӀ. Бану Ӏабдиддар бохуш тайпанна хилла ю и шиъ, Нахдия, цуьнан йоӀ, Абу Бакр цаьршинна тӀехволучу хенахь. Цо элира цуьнга: «والله لا أعتقكما أبدا». Царна тӀехӀоьттина Ӏаш церан элира олуш, ша цкъа а маьрша юьтур ма яц шу шиъ бохуш. Абу Бакрс элира: «حل يا أم فلان». Хьайн дуйх биъна болчу дуй къарбай, дӀахеца и шиъ. Цо элира цу зудчо: «أنت أفسدتهما فأعتقهما». Хьо ву и шиъ талхийнарг. Таса Абу Бакр бахьана долуш тӀеэцна хилла цаьршинна бусалба дин. Айхьа маьрша бита уьш аьлла. Ша ийци хьоьгара аьлла, эца а эцна. Цул тӀаьхьа маьрша йитира цо и шиъ. Лай хилла и шиъ, маьрша йитира. Иштта СаӀид ибн Зайд, баланаш лайначарах, пыткаш йинчарах вара иза, дӀа а вигина хьийзийначарах вара иза. Ӏумар бин Хаттабас хьийзийна иза, субхьаналлахӀ, бусалба дине вале. Дегнаш кечдеш верг АллахӀ ву-кх. Бусалба дин мостагӀа хилла волу Ӏумар, бусалба дин лом хилла, АллахӀан лом хилла, дуьненахь олуш а ялсаманица кхаъ баьккхина дӀахӀоьттира Ӏумар, радияллаху Ӏанху. И цо таӀзар дечу хенахь, ца бовзар, ца довзар, ца хаар бахьана долуш. СаӀид ибн Зайд дӀа а воьхкина, цо таӀзар дора цунна. Цо ма-аллара, СаӀида боху: «والله لقد رأيتني وإن عمر لموثقي على الإسلام وقبل أن يسلم عمر». ВаллахӀи, шена ма гира ша бах, то есть ша ма вара Ӏумарца дӀа а вихкина бусалба дин бахьана долуш. Бусалба дин тӀеэцна ша аьлла, Ӏумарца бусалба дин тӀеэцале дара иза бах. Иштта Бану Муаммал олуш долу тайпанах цхьа йоӀ яра. Иза а Ӏумар бин Хаттабас еттара цунна чӀогӀа. ТӀаккха и Бану Муаммал, и Бану Ӏади тайпанах цхьа куьп ю иза, Ӏумар тайпа ду иза. Ӏумар цу хенахь керста вара, цо еттара эцу йоӀана куьг кӀаддаллалц. Цо олура: «Ша бехказа волу хьуна, إني لم أتركك إلا ملالة». Ас хьуна еттачеран сацийна ма яц кӀадвалар бахьана долуш. Цо олура цуьнга: «كذلك فعل الله بك». Иштта АллахӀ Дала хьуна а кхочушдойла иза аьлла, хьуна а бекхам бойла олий. Иштта Билал бин Рабахь, Билал, субхьаналлахӀ, лай хилла иза Эфиопера. Цуьнан эла Умайят ибн Халаф бохуш волу АллахӀан мостагӀа Билалас вийна хӀара, Делан неӀалт хилларг, Бадр гӀазотехь. Шен дина долу Ӏазап дина волу Умайя гича, Билал вийра иза. Цуьнан дийцар, иншааллахӀ, схьадогӀур ду. Делахь а, иза жоьжахати чохь ву даим, Билал ялсамане чохь ву. Шиъ а дӀаваьлла дуьнен чуьра. Амма дуьнен чохь шена догӀуш долу Ӏазап хьаийцира цу Делан мостагӀчо. Иштта массара а оьцур ду. Цо Билал аравоккхий, малх бохбеллачу хенахь, шен букъа тӀе вахьа а кхуссий цо Билал. Цул тӀаьхьа цунна тӀе тӀулг буьллийти, цунна нахана тӀе. Иштта вуьтура цо иза. ХӀинца-хӀинца лийр ву бохуш. Я хьо лийр ву хьуна, я ахь Мухьаммад царна керстанал дийр ду хьуна, ахь Лат, Ӏуззан Ӏибадат дийр ду хьуна бохуш, хьийзавора цара иза. Ткъа Билалас олура: «أحد أحد», олура Билала. Шена цул уьш оьгӀазбоьлхуш дош ма ца хаьара шена бах Билала. Цул оьгӀазбоьлхуш шена дош хаьара, иза эр ма дара ша. И баланаш шайн кхочуш болу АллахӀ реза хиларца дӀахьора цара. И АллахӀ реза хилар, и АллахӀ субхьанаху ва таӀала и реза хилчхьана кхин мел долу хӀума атта хилар царна. АллахӀан некъахь ловш долу. Амма цхьа гӀийла дийцар ду дуьйцуш кхин а. И гӀийла дийцар, и слабыйниг билгалдоккхур ду вай, и гӀийла хилар билгалдоккхуш, иза бух болуш ца хилар. Билалан Ӏазап дечу хенахь Варакъа, тӀехволучу хенахь Варакъа ву олура, Билал шена гича, цо «Ахьадун ахьад» олучу хенахьа, Умайяте олура аьлла деана Варакъату: «Ахь и вехьа, لأتخذنه حنانا», аьлла. То есть цунна и дӀавоьллина меттига къинхетаман меттиг лоцур ма ю ша аьлла. То есть цигахь къинхетам бо санна са а туьйсуш аьлла. Иза дийцар гӀийла ду, имам Захабис бахара мурсал ду, и гӀийла ду шен зӀенна юкъахь хадам болуш цхьа дийцарехь. ТӀаккха Варакъа эцу хене ваьлла вац иза. Эцу хене ваьллехьара, им сахьабашах хир вара. И хан тӀекхачале кхелхина ву Варакъа. Иштта Ӏазап лайначарах, и пыткаш лайначарах бу Ясир а, Ӏаммар а, Сумайя а. Цхьа семья, цхьа доьзал хилла иза. Уьш дӀа а бигина, хьийзабора, Ясир хьийзавора, цуьнан нана хьийзайора, цуьнан да хьийзавора. Бусулба нах гӀийла, гӀийла бусулба нах хилла бу уьш Маккахь. Царна тӀехӀотта тайпа а ца хилла, гӀийлачарах хилла бу уьш. Динах юхабовла бохуш хьийзавора. Уьш хьийзош Бану Махзум дара, церан коьртахь Абу ЖахӀл волуш, لعنه الله. Абтахь олучу метте дӀа а буьгий цо уьш. Йовха еллачу хенахь, Ӏазап дора цара, цу йовхонехь латтабора уьш. Адам, хӀинца мел йовха хилчи, тахана вай махкашкахь мел йовха хилчи, цигахь хир яц Маккахь санна йовха. Инзаре йовха хуьлуш меттиг ю иза. Эцу йовхонехь хьо сахьташкахь латтош хилча, цу йовхонца адам, тӀаккха, масалан, солнечный удар хилча, малхбоьлча вайна хаьа-кх мел хало хьоьгу стаг. А цигахь уьш латтош бу, Ӏазап царна деш, етташ ю царна. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀехволучу хенахь олура: «صبرا آل ياسر، فإن موعدكم الجنة». Собаре хила шу, хӀай Ясир доьзал, шун боьрза меттиг ялсамане ю шуна, аьлла. Цара Ӏазап деш, и пыткаш ла ца елла, велара Ясир. Иштта цуьнан хӀусамнана Сумайя, Абу ЖахӀало, АллахӀ неӀалт хуьлийла цунна, Сумайятан цамза тоьхна иза а йийра. Бусулба динехь дуьххьара шахӀид йолуш елларг Сумайя ю-кх. Бакъ ду, Сумайя кхелхира, Ясир кхелхира, амма Абу ЖахӀл а велира. Иза ца вехира царна Ӏазап динчул тӀаьхьа. Ваьхнехь масийтта шарахь, ца ваьхна хьуна иза, кхидӀа. Даим ца ваьхна. ГӀазот Бадрангахь цунна Ӏовдал корта тӀера баьккхира бусулба наха, тахана жоьжахати чохь вогуш, каш Ӏазап ловш, иштта Ӏаш ду и жӀаьла. А бусулба нах ялсаманехь бу. Ясир ялсаманехь, Сумайя ялсаманехь. Башхалла мел йоккха ю. Дуьне дӀадер ду. О дуьненахь лайна халонаш дӀаер ю. Бусулба нахана къинойх цӀанбалар хир ду иза. Ялсаманехь даржашкахь совбовлар хир ду иза. А бусулба нахана Ӏазап дечарна жоьжахати чохь кхин а чӀогӀа царна Ӏазап хилар хир ду иза. Цул сов, о дуьнен чуьра арабовлале, шаьш дина долу зуламан бекхам хир бу царна. Амма Ӏаммар, церан кӀант, да а, нана а делира цунна, эттий шен динах юха-м ца велира иза. Абу ЖахӀл бохуш, эс боьхачу хӀумано Ӏазап деш вагавора иза. Цхьацца хенахь малхехь вагавора, цхьацца хенахь цӀарца вагавора. Цара элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, еппарш е, цунна вон хӀума ала, тхан делий дикачу агӀо хьехабе, Лат, Ӏузза уьш дика бу ала, бохуш хьийзавора цо уьш. Цара ша виттане ца витича, шен дан амал ца хилча, цара еттачера шена и Ӏазап саца ца дича, цара бохучунна жоп делира цо. Цул тӀаьхьа Ӏад витира цара иза. Цул тӀаьхьа элчанна тӀе веира иза, велха а воьлхуш, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏаммара бӀаьргара хиш дӀадохура. Цуьнан бӀаьргара хиш дӀа а дохуш, Элчано элира цуьнга: «ХӀун ду, Ӏаммар, хилларг?» – аьлла. Цо элира: «شر يا رسول الله, вон болх бу, хӀай Делан Элча. ما تركت حتى نلت منك وذكرت آلهتهم بخير». Цара вита ма ца витира шу. Хьуна цхьа хӀун вон хӀума аллалц вита ма ца витира цара шу. Церан делий дика чӀагӀо хьехабаллалц ца витира шу аьлла. Пайхамара элира: «كيف تجد قلبك؟» Ахь оцу хенахь хьайн дог муха карийра хьуна? Цо элира: «مطمئنا بالإيمان». Ийманах дуьззина паргӀат дара иза аьлла. Ийманца паргӀат дара иза. Даг чохь цхьа а хийцам бацара. Пайхамара элира: «إن عادوا فعد». Цара юха хьайна и дахь, юха алахь аьлла. АллахӀ Дала и аят доссийра: «من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان». Амма керстаналла динарг ша ийман диллинчул тӀаьхьа, царна хир дерг АллахӀ Дала Ӏазап дийр ду, амма цу юккъера хьакъастийна АллахӀа шен ницкъ бинарш бисалц. Шайн дог паргӀат долуш, ийманах дуьззина долуш, цара шаьш хьийзош ца буьтуш дош аьлчи, царна хуьлуш хӀумма а дац. Царна оправдание ю, бехказло ю бусалба дино елла. Цундела Ибн Касирас баха, Ӏелимнехан барт хилла, тӀаккха стага, ницкъ беш волчу стагана, цунна керстаналле дош ала йиш ю, шен са кӀелхьардаккхархьама. Цунна и ца олуша, кхалха а йиш ю цунна. Билал радияллаху Ӏанху, шена тӀехь оццул ницкъ бинчохь иза санна чекхвала йиш ю цунна баха. Шена лаахь ала йиш ю цунна иза. ТӀаккха цара бохуш долчу хӀуманна жоп дала йиш ю церан. Билал, цо, масалан, ширк де аьлчи, цо ахьадун ахьад олуш хилла, цхьаъ ву АллахӀ, цхьаъ ву олий. Цо олуш хилла: «والله لو أعلم كلمة هي أغيظ لكم منها لقلتها». ВаллахӀи, цул чӀогӀа шу оьгӀаз бохуьйтуш дош хиъчи, и эр ма дара шайна. СубхьаналлахӀ, лай ву иза, хьалаьцна хьийзош ву цара иза, карахь хӀумма а дац цунна, но цо деш долу майра къамел. Цуьнан ийман даг чу дахча, и ийман дагца дӀаийча, хуьлуш дерг и ду-кх. Инзаре халонаш дӀахьо стага. Билалас олура, кхин а шу оьгӀаз бохуьйтур болуш дош хиъча, и эр ма дара ша шуна. Иштта Хьабиб ибн Зайд ал-Ансари, цо шен ала йиш йолушехь ша хьийзочу хенахь, цара бохуш долу хӀума ца аьлла цо, Мусайламатул Каззаб, ша харц пайхамар ву иза, Мусайламатул Каззаб. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вай пайхамар санна пайхамар ву ша бохуша, виъна хилла Мусайламатул Каззаб. Элча дӀаваьллачул тӀаьхьа. Ша пайхамар, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, мила ву аьлча цо, Мухьаммад мила ву аьлча, цо Хьабиб ибн Зайд ву олура, иза АллахӀан элча волий. Со мила ву олий? Со пайхамар хиларца тоьшалла дой ахь аьлча, ца хеза суна ахь бохург олура цо. Шена ца хезча санна, иштта и хӀума леладора цо. ТӀаккха цара иза цхьацца дакъа деш вийкъира цара иза. И сахьаби, и Хьабиб. Юха ца велира шен дин тӀе. Иштта иза дин тӀехь чӀагӀвала йиш ю бусалба стаг, цу тӀера ца волуш. Амма и бала шега лалуш бацахь, керстаналле дош ала мегаш ду цунна, икрах, принуждение йолун дела цунна. Иштта бала лайначарах ву Абу Фукайхьа бохуш волу элчан сахьаби, Бану Ӏабдуддар. Цара ара а воккхий, эцу тайпано, эцу тайпанах болчу наха, даккха, дохделлачу хенахь, ара а воккхий цара, аьчкашца дӀа а воьхкий цара. ТӀаккха цунна тӀе тӀулг буьллий цунна букъа тӀе, цунна хьекъал чуьра валлалц иштта хьийзавора цара иза. И хьийзавора цара, пыткаш йора цара. Иштта хьийзавора цара Хьабашате иза дӀаваххалц. Хьабашате дӀавахара иза шолгӀа бусалба наха хӀижрат дечу хенахь. Иштта Халид ибн СаӀид ибн ал-Ӏас. Иза а ву Ӏазап лайначарах, пыткаш лайначарах ву иза. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана а цуьнца хуьлура иза, тӀаккха Макка йистонашкахь ламаз дечу хенахь, цхьанна гинера иза. ТӀаккха Аба Ухьайхьа бохуш волчо, цо хьакхайкхира цунна, къамел дира цо цунна, цо элира: «Ӏаддита и дин, ахь хӀун дин ду лелош дерг?» аьлла. Халидо элира: «Ша цкъа а дуьтур дац Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан дин, цу тӀехь волуш ша кхалхалц», аьлла. ТӀаккха цу Абу Ухьайхьа бохуш волчу стага шен куьйгахь йолу цхьа Цхьа турс туьйхира цо цунна, щит туьйхира цо цунна, коьртах цунна корта схьа а боьлдуш. Цул тӀаьхьа чуволла иза аьлла, чуволлийтира цара иза. Мацвира цара иза, хьагвира цара иза. Оцу Маккахь латтийра цара иза, кхаа дийнахь, йовхонехь латтийра цара иза. Луш хи а доцуш. Ойла е, луш хи а доцуш, кхаа дийнахь. Цул тӀаьхьа и ша чувоьллина волчу меттера вада меттиг карийна, ведира Халид. ХӀижрат йира цо Хьабашате шолгӀа бусалба наха хӀижрат дечу хенахь. Иштта бала лайначарах ву Сухайбур-Руми. Сухайбур-Руми чӀогӀа хала бала лайначарах ву. Ӏурват ибн Зубайро баха, Сухайб бусалба наха, гӀийла бусалба нахах вара иза. Маккахь болчу наха шена Ӏазап деш пыткаш ечарах вара иза. Иштта, СаӀд ибн Аби Ваккъас, цо бусалба дин тӀеэцначу хенахь, цо а лайна хало, цуьнан нанас дуй биира: «ВаллахӀи, ша цкъа а къамел дийр ма дац хьоьца ахьа керстанал даллалц», аьлла. Ахьа хьайн дин Ӏаддитталц, аьлла. Цо элира: «Хьоьга АллахӀ Дала ца баха, хьайга, шайга аьлла бохуш дуьйцуш вац хьо деца-ненаца дика хила», аьлла. «Со хьан нана ма ю, ас хьоьга омра до-кх тӀаккха, хьайн дин Ӏаддита», аьлла. «لتدعن دينك هذا أو لا آكل ولا أشرب حتى أموت». Я хьайн дин Ӏаддуьту хьуна, я ас мер а яц хьуна, я ас хӀума а юур яц хьуна. Куьг дӀатухур ма дац ша, молчу хӀуманах а, дуучу хӀуманах а яллалц. ТӀаккха наха эр ду хьоьга: «يا قاتل أمه», бохуш, наха тӀехдеттар ду хьуна, хьайн нана йийнарг бохуш. СубхьаналлахӀ, мел халчу хьолехь ду иза, мел хала хьал ду цунна тӀехӀоттийнарг. Делахь СаӀдо аьлларг хьажа: «لا تفعلي يا أماه», хӀай сан нана, ма дахьара ахь иштта. «فإني لا أدع ديني هذا لشيء». ХӀара ас сайн дин цхьанна хӀуманна бахьана долуш дуьтур ма дац хьуна, аьлла. Иштта кхаа дийнахь Ӏийра церан нана яа хӀума ца юуш. Яа хӀума ца юуш дукха халоне кхаьчча, кхетам чуьра елира иза. СаӀдана и гинчу хенахь цо элира: «يا أماه, хӀай сан нана, والله لو كانت لك 100 نفس فخرجت نفسا نفسا ما تركت ديني هذا لشيء». ВаллахӀи, хӀай сан нана, хьан 100 са хилча, хӀора са а цхьацца долуш хьан уьш ара а даьлча, валлахӀи, хӀара дин цхьанна хӀуманна бахьана долуш дуьтур ма дац ас. «فإن شئت فكلي», хьайна лаахь яа, «وإن شئت فلا تأكلي», хьайна ца лаахь яа ма яа. Иштта цуьнгахь и чӀагӀалла гинчул тӀаьхьа церан нанас хӀума яа дӀайолаелира иза. АллахӀ Дала аят доссийра цул тӀаьхьа: «ووصينا الإنسان بوالديه حسنا». Ша весет дина боху, ша тӀедожийна адамна деца-ненаца дика хилар. «وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما». Нагахь санна дас-нанас цара хьоьга къахьега хьоьга ширк де бохуш, шеца накъост ве боху, ма хила царна муьтӀахь боху, муьтӀахь ла ма догӀу цаьрга, эс хӀуманга. Иштта АллахӀа боху: «وصاحبهما في الدنيا معروفا». Дуьнен чохь диканца цаьрца дика юкъаметтиг лелае, цаьрца дика хила. Керста далахь а и шиъ. Цара де боху хьарамнаш далахь а, далахь а, кхидолу хӀумангахь цаьрга ла а дугӀу, муьтӀахь хуьлу. Иштта Хаббаб ибн ал-Аратт, иза сахьабашах уггар чӀогӀа Ӏазап лайнарг вуй те, уггар чӀогӀа пыткаш йинарг вуй те аьлла ву иза. Хаббабо боху: «لقد رأيتني يوما أخذوني فأوقدوا لي نارا ثم سلقوني فيها». Ша Маккахь волчу хенахь, хьа а лаьцна цара, цӀе а латийна цара, цу цӀарца вагийра ша цара. «ثم وضع رجل رجله على صدري». Цул тӀаьхьа стага шен нахана тӀе ког буьллура. «فما اتقيت الأرض إلا بظهري». Ша лар ма ца лора боху шен и букъ латтана тӀе билларций бен. Иза букъ латтана тӀе билларца, тӀаккха цо дӀайойура и цӀе шех латийна боху дукха иза. «فما يطفئها إلا ودك ظهري». Цунна цӀе латайой цара, цунна дегӀа тӀера хьанал бен дӀа ма ца йойара и цӀе баха. СубхьаналлахӀ. СубхьаналлахӀ. Иштта Хьарисат ибн Мударриб боху, Хаббаб волчу чу велира ша. Цо элира, шена цхьа а элчан сахьабашах ца хаьа-кх Хаббаб санна баланаш лайна, цунна санна халонаш тӀехӀиттина. Сиффин олучу тӀамехь Абу ТӀалиб, то есть Ӏела, Абу ТӀалиб кӀант и тӀехволучу хенахь, цо элира, цуьнан кашана тӀехволучу хенахь, Хаббаби кашана тӀехволучу хенахь: «رحم الله خبابا أسلم راغبا». АллахӀа къинхетам бойла Хаббаба, ислам дин тӀеэца а лууш, бусулба дине веара иза. «وهاجر طائعا», хӀижрат дан сатесна волуш, муьтӀахь хилла а волуш, хӀижрат йира цо. «وعاش مجاهدا», АллахӀан некъа тӀехь жихӀад деш ваха а вехира иза. «وابتلي في جسمه أحوالا», шен дегӀехь инзаре чӀогӀа цара халонаш лайна стаг вара иза. «ولن يضيع الله أجره», АллахӀ Дала цуьнан ял йойур йолуш ма яц. Иштта и баланаш хьегна, и пыткаш лайна болу нах, сахьабаш, уьш ваха багарбан буьйлабелчи, список вай чӀогӀа йоккха хир ю иза. Делахь а, халонаш лайна цара АллахӀан некъа тӀехь мел долу тайп-тайпана чевнаш, вагавар, мацалла, наб ца яр, доллу хӀума АллахӀан некъа тӀехь лайна цара иза. И къахьал, и шадерриг мерза хилар церан иза, шаьш АллахӀан дуьхьа дӀахьуш дуй хиъча. ГӀуллакх хилирий техьа къурайшийн бусулба нахана пыткаш ярца, дин сацадарехь? هيهات هيهات. Дера ца хилира. Бусулба нах шайн динехь чӀагӀбалар, цу керстанахе болу цабезам чӀагӀбалар. И дара-кх бусулба нахана хилларг. Уьш кхин а чӀогӀа чӀагӀбелира шайн динехь, кхин а чӀогӀа цу мостагӀчунна цабезам бара церан. ДӀаделирий и дин? ХӀей, ца делира. Дин кхин а дӀахӀоьттира. Тахана вайна хьакхаьчна долу махкашка хьакхечи кхара дин. Цундела бусулба нах мел чӀогӀа хьийзабарх, бусулба нах мел чӀогӀа цара халонаш ялаярх, валлахӀи, хӀара бусулба дин дуьсур ма ду. Бакъ долуш долу, цӀена элчано деана долуш долу дин, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и дӀахӀуттур ма ду, и дӀадаьржар ма ду. Мел чӀогӀа керстаган и лаахь дӀада. Мел чӀогӀа мушрик нахана лаахь хӀара дин дӀада. АллахӀ цхьаъ веш долу тавхьидан дин, бакъ долуш долу ислам дин дӀахӀуттуш ма ду, дӀахӀуттур ма ду, дӀадер ма дац. ХӀунда аьлча и лардеш верг АллахӀ ма ву. Эцу дин тӀехь болу нах цара байичи, эцу дин тӀехь болу нах цара чубоьхкичи, эцу дин тӀехь болу нахана цара Ӏазап дичи. ХӀара дин лаьттара долуш ду. ХӀара дин наха дӀатасахь, АллахӀ Дала дӀатесначарел гӀолехь берш баккхор ма бу. Эцу халонашца хьан гучубевлира-кх бакъ болу бусулба нах а, боцуш берриш а, эцу халоно хьан гучубехира-кх уьш. Абу Бакр, АллахӀ реза хуьлийла цунна, ма дукха диканаш ду-кх цунна, вай дийца дуьйладелча, дагардина девр доцуш. Цунна диканашах дара-кх, цо гӀийла болу бусулба нах хьаоьцуш, цу керстанахера хьалха буьтура цо уьш. Цо хьалха битинчарах ву-кх Билал ибн Рабахь. Ӏумарс ма-аллара, хӀара тхан эла ву, тхан элано хьалха витина аьлла. Абу Бакрас Умайят ибн Халафан тӀехволучу хенахь, Билалан цо таӀзар дечу хенахь, цо элира: «АллахӀах ца кхоьру хьо хӀара миска стаг хьийзо, маццалц хьийзо воллу хьо», – аьлла. Умайяс элира: «Хьо ву-кх хӀара талхийнарг, айхьа кӀелхьарваккхар», – аьлла. Ша и дийр ду, элира. Ша хьуна тӀех чӀогӀа а волуш волу, онда волуш волу стаг лур ву хьуна, аьлла. Лай лур ву хьуна цунна метта волуш волу. Хьан динехь волуш, хьо санна мушрик волуш. Цунна метта аьлла. Ша реза ву, элира Умаййо. ТӀаккха Абу Бакро элира: «И хьуна ву хьуна», – аьлла. И чӀогӀа а волуш волу лай хьуна ву хьуна, хӀара шен ву хьуна аьлла, Билал схьаийцира цо, хьалха витира цо иза. Иштта Абу ЖахӀл, цунна цхьа бобераш а цуьнга лелош долу, тӀаккха Билал цергахь вара, Абу ЖахӀло Ӏазап деш. Абу Бакро цхьа стаг вахийтира цу Абу ЖахӀлан тӀе, и эцийта. И эца а эцна, цул тӀаьхьа хьалхавитира цо иза. ТӀаккха и хьагучу суьртехь Билал, и шинне дакъа лоцуш, Абу ЖахӀли а, Умайяти а, цара шимма а дакъа лоцуш хилла цунна Ӏазап даргахь. Абу Бакро шингара а схьаэцна иза, хьалха а витина иза. Иштта Абу Бакарс эцна хьалхавитина сахьабеша ву Абу Фукайхьа олуш верг. Иштта царах ву Ӏамир ибн Фухайра бохуш волу элчанан сахьаби. Иза Бадр гӀазотехь а, Ухьудехь а дакъа лаьцначарах ву иза. Иштта Зиннира аьлла вай йийцина йолу и зуда а, и сахьаби а хьалхайитира цо. Иштта Джарияту бани Муаммал, Бану Муаммал йолу цхьа йоӀ, Ӏумарс хьийзош хилла йолу етташа, иза а хьалхайитира цо эца а эцна. Иштта Нахдия, тӀаккха цуьнан йоӀ а, иза а хьалхайитира Абу Бакарс, АллахӀ реза хуьлийла цунна. Уьш хьалха буьтура цо, АллахӀан дуьхьа хьалха буьтуш бара цо уьш. Цуьнан дас аьллачу хенахь: «ХӀай сан кӀант, баккъалла а лайш хьалха буьту ахь гӀийла болуш болу, ахь чӀогӀа болуш болу лай хьалха битахьара волий хир ма дара хьуна», аьлла. Абу Бакарс элира: «يا أبت إنما أريد ما أريد لله عز وجل». Баккъалла, хӀай сан да, ас уьш хьалха буьту АллахӀан дуьхьа, АллахӀера йолий сатуьйсуш ву олий. ХӀара аяташ Абу Бакаран хьокъехь диссина ду баха Ибн Касирс. ТӀаккха цхьаболу Ӏелимнаха даже иджмаӀ ю аьлла. وأما من أعطى واتقى، فأما من أعطى واتقى, амма ша сагӀа луш хилларг, АллахӀах кхоьруш хилларг, وصدق بالحسنى, тӀаккха бакъо, кхузахь ла илахӀа иллаллахӀ аьлла бакъдинарг, я ялсаманица бакъдинарг аьлла маьӀна а доккху. Цунах тешнарг, فسنيسره لليسرى. Цунна аттаниг атта дийр ма ду, юсра, то есть дика Ӏамал ян атта дийр ма ду аьлла маьӀна даьккхина. وأما من بخل واستغنى. Амма и даьхних бӀаьрмециг хилла, واستغنى, цу шена ял хиларх дӀахьаьвзина хилларг, ийман ца дуьллуш дӀахьаьвзина хилларг, وكذب بالحسنى, бакъдерг, АллахӀ Дала тӀаккха хьахийначух и харц динарг, فسنيسره للعسرى, халаниг цунна атта дийр ма ду бохург хӀун ду, Ӏелимнаха тайп-тайпана маьӀнаш даьккхина, цунна вон Ӏамал атта йийр ма ю аьлла маьӀна даьккхина. وما يغني عنه ماله إذا تردى. Цунна даьхнис кӀелхьарвоккхур ма вац иза, إذا تردى. إذا تردى аьлча, жоьжахати чукхоьссинчу хенахь аьлла а даьккхина, велча аьлла а даьккхина маьӀна. إن علينا للهدى. Баккъалла АллахӀ боху, шена тӀехь ду-кх нийсо хьакъастар, нийсо адамна гайтар, хьарам дерг, хьанал дерг, бакъо ерг, харцо ерг гайтар. وإن لنا للآخرة والأولى. Шена ду-кх боху АллахӀ, Ӏуьналла дар а, хӀокху чохь урхалла дар а, эхарт а, дуьне а. فأنذرتكم نارا تلظى. Ша кхерам тесира шуна, хӀай Маккахь долу охӀла. ХӀай нах, نارا تلظى, самсуьйлуш йолу цӀарца. لا يصلاها إلا الأشقى. И кхочур ма яц тӀех дакъазваьллачуьнга бен, дакъазваьлла волчу стаге бен. الذي كذب وتولى. И ву иза АллахӀ Дела къамел харцдина, элча харцвина, ийман дилларх дӀахьаьвзинарг. وسيجنبها الأتقى. АллахӀ Дала ларванне вийр ма ву эцу жоьжахате вахарх АллахӀах кхоьруш верг. АллахӀ ларвийр ма ву иза цунах. الذي يؤتي ماله يتزكى. И ву иза шен даьхни дӀалуш верг, يتزكى, къиношах цӀанлуш. وما لأحد عنده من نعمة تجزى. Ша и луш долу даьхни цо ца ло, цхьаьнгге а шена бекхам байтархьама. Цунна ма дац бекхам бан цхьанна гергахь, цхьанна стеган ниӀмат дац цуьнца бекхам бан. إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى. Цо и луш ма дац и даьхни, АллахӀан юьхье сатийсар бен. Цо лекха сийлахь волу АллахӀе сатийсар, цунна дуьхьа бен деш ма дац иза. Деккъа АллахӀан дуьхьа деш ду-кх цо иза. ولسوف يرضى. АллахӀа шена тӀаьхьа лур долчу хӀуманна реза а хир ма ву иза. Яъни хӀара аяташ Абу Бакр хьокъехь диссина аьлла Ӏелимнаха. Абу Бакр хьокъехь ду хӀара, иштта кхиберш а чулоцуш ду хӀара аят. оццул халонаш ловш боллушехь бусулба нах делахь а, цу керста нахана ца дезарг шайгара долуьйтура цара. Царна хӀуьттаренаш, церан АллахӀан дин корта айббай шайша гӀийла боллушехь дӀакхачадора цара. Элчан сахьабаш цхьаьнакхетта а болуш, цара элира цу мушрик нахана: «Элчангара бан хӀара къамел хезна дац, хаза ма-деззара хезна ма дацара царна», – аьлла. «Цхьаммо хозийти аш цунна хӀара Къуръан?» – аьлла, вовшах элира цара. Ӏабдуллах бин МасӀуда элира: «Ша хозийта царна иза». Цара элира: «Хьуна кхоьру шаьш, хьуна цхьа тӀехӀотта тайпа а дац, ахь ма дешахьара», – аьлла. «Вита ша дешийта», – элира цо. «АллахӀ ларвийр ву ша», – аьлла. Ӏабдуллах бин МасӀуд дӀа а вахана, мушрик нах цига гулбелла болуш, дӀа а хӀоьттина, «Ар-Рахьман Ӏалламал Къуръан» аьлла, деша волавелира иза. Мушрик нах ладогӀа буьйлабелира, ойла буьйлабелира, цул тӀаьхьа элира цара: «ХӀун дуьйцуш ву Ибну Умми Ӏабд, хӀун дуьйцуш ву?» – аьлла. Баккъалла эцу Мухьаммадо дуьйцуш долу цхьадолу хӀума дуьйцуш ву-кх хӀара аьлла, юха хьалагӀиттина, цуьнан юьхь тӀе етта буьйлабелира уьш, массо а тӀекхетта йиттира цара иза. Йиттина юха цара цӀе а хуьйзина хьаваийтира иза, цо элира царна: «Гой хьуна, хӀара дара шаьш хьуна кхийриниг», – элира сахьабаш. «ХӀара хьуна хиларна кхоьруш дуьйцуш ма дара шаьш». Ӏабдуллах бин МасӀуда элира: «Ма кана аӀдауллахи ахвана Ӏалаййа минхумул ан». Оццул сийсаз сан бӀаьргахь цкъа а хилла ма бацара уьш хӀинца санна. «Ва ла ин шиътум ла угӀадияннахум бимислиха». Шуна лаахь ша, кхана юха изза доьшур ма ду шуна, аьлла. Цара элира: «Кхачам бу ахь динарг, царна ца дезарг хазийтина, царна ца дезаш дерг хазийтина хьуна, кхачам бу хьуна», – аьлла. Хьузайфат ибн ал-Яманас баха: «Ма аӀрифу ахьадан акърабу самтан ва хӀадян ва даллан бин-набийи мин ибни Умми Ӏабд». Хьузайфат ибн ал-Яман, элчан сахьаби ву иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам ва радияллаху Ӏанху, цо баха, тӀаккха шена ма ца хаьа, цхьа а тӀех элчанах тера вогӀуш Ӏабдуллах бин МасӀудал Делах кхерарехь а, некъахь а цунна санна леларехь а, тӀаккха цунна санна хьолехь а, цунна санна куьцкепехь а. Иштта хазалла, дикалла йолуш Ӏабдуллах бин МасӀудал. И халонаш лойш, и баланаш ловш, Хаббаб бин Арат, АллахӀ къинхетам бойла цунах, инзаре чӀогӀа вай вийцина волу сахьаби вара халонаш лайна. Цо баха, элчанга арз дира шаьш, жаловаться дира шаьш. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Макка дӀатевжина Ӏаш волуш КаӀбат тӀе, букъ таӀийна. ХӀай Делан элча, ألا تستنصر لنا، ألا تدعو لنا, вайна толам ца боьху ахь, вайна доӀа ца до ахь, аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, элира: كان الرجل فيمن قبلكم يحفر له في الأرض فيجعل فيها. Шул хьалха хилла берш. Шул хьалха хилларш аьлчи, цигахь стагана синтем бу. ХӀунда аьлча хьо цхьаъ вац и халонаш лайш, хьол хьалха хиллачара лайна ю халонаш. Шул хьалха хилла болу нах, царна ор доккхура шуна лаьтта, эца лаьтта бухкура уьш. Цул тӀаьхьа херх хьа а богӀий, цунна корта юккъе херх буьллий, иза херхаца шина декъе боькъура уьш. Динах юха а ма ца богӀура. Эцу хӀумано динах юха а ма ца богӀура уьш, аьлла. Я эчиг цунах, эчиг, масала, ехка санна, и хьа а йохьий, цунна дегӀа тӀе хьокхура цара. Цунна дегӀ этӀадеш, цунна жижиг этӀадеш, цунна даьӀахкаш этӀаеш. Эцу хӀумано динах юха а ма ца воккхура иза. والله ليتمن هذا الأمر. Валлахи, хӀара дин кхочуш кхаччане хир ма ду. СанӀаера, Хьадрамавтера кхаччалц, тӀаккха воьдуш волу стаг цхьа а кхерам боцуш дӀагӀур ма ву иза. Оццул паргӀат хир ма ду хӀара дин. Я барзах, шен жана хӀума хир ду аьлла, стаг кхоьруш воцуш, де до хан йогӀур ма ю. ولكنكم تستعجلون. Делахь шу сихло-кх, аьлла. Цо гойту вайна, баланаш хир бу, делахь сиха ма ло, толам хир бу, делахь собар царна. Иштта элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀагӀбеш хилира шен сахьабаш цу дин тӀехь. АллахӀ реза хуьлийла царна. АллахӀ реза хуьлийла царна, цара хьегна йолу халонаш, хӀокху дин бахьана долуш, хӀара дин вайга хьакхачорехь. Цу тӀехь кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.